Chintamala nang thakdi kintu thakdi absano sanai takphana sinong nung nini bonno nung sigar khlame kho takphana nung sigar khlame kho bogban nona amsukhe naithok khlaiyoi o dunia ri rohaka odek burei odek salani shokti ruwi asang naithok khlaiyoi snami rahmana senong bogobani birot thangoi nung burei muinawo tophan senong burei ni tomung tongmaya Jotono lam suko Kokborok and lab dari channel sochi ne tera baital te monashang sing joto saimona tabuk Monai Chintamala ba basi Nency tewarma kok bangla ye borkene nikasaro kontroversi enggi tomoni tangi hinkai Monai Chintamala laitne salkisa sigangop social media wa kasha photo post kakya a photo wo bini sakni sakani body kisa phonoge photo upload kharika a bagi kebama lokono kahamo sanai tongka hamya bo sanai tongmani nukjaka aron bisinga khoroksa basi Nency tewarma react ruwi saka eba Monai Chintamala ni ama hai photo no nuge chaja gyange khorangti samani nukjaka bari hinka bari mate tongdi ama hai khlai photo hamya roktarti amtike samani nukjaka aboni yakrono Monai Chintamala bahno yang basi Nency ni ama hai reaction video nuge chaja gya angmani bagaino bobo reply rika nung bari khasine hinkai nungle busak kahamba nung niji se hamya olta nung buno phrengi tongo sigang sak no kaham khlaigra di yagulo phrengdi yang niji khale salprum se yago phandok ti godoge phunuk tongo te chela sara busai sara video se khaya ni samani nukjaka ama hakeno borok laithani salo basi Nency bai Monai Chintamala borkene ni kasaro controversy ngi tomni nukjaka jonok waisa reply relai haipono haino hai tini basi Nency tewisa video khlaipika Chintamala nung chobung sidi nung sireng ang sidi kokno paila sine hini ojaga bosaka ang koibarle yago phantok teye ama haki video hamya khakya ama chajane mani phantok ne se phono ke video khaibele te ang ani bosai hachi khoji ke video khaya ka te nung haki da alka chalabai kebaglai motom soi video khanyani ama haki Chintamala eba Monai Chintamala no samani nuksaka henke kubuja tabuk Monai Chintamala henke ba chalarobai kebak motom sulai video khai tongi khena amon karbo basi Nency tep saka lama chirege buri roni private parts ne mong nawi khoi rotongo nino akol ekdom sitrahni so chinendra baitole Monai chong nor henke tabuk basi Nency ni bekhakte khok baithone khanawi ati Monai Chintamala no tamohni saka and Monai Chintamala of video no ke eba basi Nency ni kokno tamone reply no eba bokubuja ama hake tom hamya tong lamo chirigi mong hamya eba kokti sitarok sai tongka haikaba chalaro bade kobuli tongka babon ti tam sano aba jorano semanchinai Chintamala nang thakdi kintu thakdi absano sanai takphana sinong nung nini bonno nung sigar khlame kho takphana nung sigar khlame kho bogban nona amsukhe naithok khlaiyoi o dunia ri rohaka odek burei odek salani shokti ruwi asang naithok khlaioi snami rahmana senong bogobani birot thangoi nung burei muinawo tophan senong burei ni tomung tongmaya burei muina kha nung burei ni tomung tongdi nung burei ni tomung tongya nung public place o shona chiri khogui o burei rok ni private part no ti bum ekdom chiri khogui ang tabu bukhogo naime nung hainglang na khama ang naime ya nung haina galak abai khlai lang tongye ble nung hai nono bogon phanse map khaigal ble je boba nono sisti khlai ro hama hai ke nung tongya oi nung bogobani birut thangai se nung buri ngmani buri ni tomung tongna ni bage acha hamkle tongdi tamuna suk lai phlai ba tesino anora tam sai tong khonu phantak te video khlaio khlai honi ni kaisa video ani phantak sar kri ne phantak te bo video ang hame khlai man rokha phantak te bang hain se phani khlai mani phantak ba zaman mani se abon te ile tam asuk hame sana tongkha phani khlai bo korong thepawi kaisa video snam ka abono nung tam asuk sasai tongkha te manjak liya blani ani tai dai tukmalia abon bagi abono nanawai tabo ri tongkhata na ani busaibe ang video khlaiang ke sabai khlainani nong hai kubuni larok bai de kobak kobagi khlainani ani busaibe sang video khlaio bibele khlaiable